Де дика хуьлда, салам-маршалла ду массаьрга а. Тахана юха а вовшахкхийти вай. Къамел сан тахана, цуьнан чулацам «Эвлаяийн лорах» аьлла бу. Эвтарара Гандех, цуьнан кӀант Хьасанах лаьцна. Къадарий тӀарикъат къагош веанчу ГӀовс Ӏовдин тоьллачу муридех бара Эвтарара Ганда а, цуьнан кӀант Хьасан а. Дахаро хьистина бацара уьш, хийра сингаттамаш, баланаш лайна нах бара. Шатайпа мукъамаш а болуш, зевне аьзнаш а долуш, зуькаран охӀла а болуш, шайн устазо дика дина нах бара уьш. Зуькар ала хаарал совнах, керла зуькар мукъамаш, керла назмаш йохуш хилла лелла а бу уьш. Зуькре шовкъ, марзо хилийта хууш хилла царна нехан. Цундела нах цара мукъамаш баре сатуьйсуш, ладогӀа сатуьйсуш хилара. Амма кхин ойла яра цу хан чохь советийн Ӏедалехь болх беш болчу цхьаболчу нехан. Царна ца оьшура я зуькарш, я зуькарш деш болу нах а. Даима а санна, мотт бетташ, и секретный сотрудникаш олу царах, и нах хилла шайн болх беш. 1937-чу шарахь Ӏедална ямарт бу аьлла харцонца кхоьллина «Дело Ганды» бохуш цхьа гӀуллакх хилла лелаш. Имам а ваьлла, Ӏедална дуьхьал гӀаттам кечбеш бу, мурдаш вовшахтухуш ву Ганды бохуш, лелаш хабарш, къамелаш хилла. Лаца а лаьцна цу тӀехь Сибрех хьун хьокхучу балхашка дӀавигира и шиъ, Ганди а, цуьнан кӀант Хьасан а. Халчу балхо, мацалло, шелоно къанвелла волу Ганда вожийра. Цу цамгарх кхалхар нисделла цуьнан цигахь. Амма къона волу Хьасан къарвала дагахь вацара. ХӀора дийнахь белхан норма чекхйоккхий, мохь туххий, зуькар а деш, назманаш а олуш хилла цу набахтин кертахь, нохчашна тӀаьхьара а олуш. Лаьцначу нахана, кхечу къаьмнийн векалшна а везавелла Хьасан. Цо олучу мукъамех самукъадолуш хилла уьш. Ткъа хӀара къарван набахтин белхалоша шозза белхан норма хьалаяьккхина, кхунна ницкъ бан. Амма царна моьттург бакъ ца хиллера, юха а и шен хьалаяьккхина норма кхочушъйой чекхйоккхий, хьалххе. Юха а зуькарш а деш, назманаш а олуш, болх беш хилла Хьасан. Шайга кхин къарза и ца велча, набахти хьаькамо шена тӀе а валавой, дӀахьедо цуьнга: «Хьо Ӏедална дуьхьал ву, ахь беш болу мукъамаш Ӏедална дуьхьал ду, хьо Ӏад ца Ӏахь, дуьнен чохь вехар вац хьо», – аьлла. ТӀаккха Хьасана жоп делла цуьнга: ша Ӏедална муьтӀахь а ву, набахти гӀиллакх ша талхош а вац, къамел дина-кх цо. Делахь а и шайна къарло воций хиъча, общий камера чуьра дӀа а ваккхий, юкъара камера чуьра дӀа а ваккхий, иза ша цхьаъ хуьлучу камера чу воьллина хьаькамаш. Дийнахь лаьцна нах буьйла болуьйтучу хенахь, юха а мохь тухий зуькарш а деш, назмаш а олуш, шен болх беш хилла кхо. ТӀаккха кхин шайга къар ца велча, шена хьалха юха а тӀе а волавой Хьасане, назма олуьйту оцу набахти хьаькамо. ТӀех хазачу мукъамо йийсар вина и набахти хьаькам. Дагах кхетта-кх цунна и мукъам. Цул тӀаьхьа омра дина цо, массо а балхах Хьасан паргӀатвоккхуш, атта болх белла цуьнга тӀаккха. Шен устаз Ӏовда орцах веана-кх цунна, ма-дарра аьлча. Нохчий цӀера баьхначу хенахь Кызыл-Ординский области нисбелла Хьасан. Циге и шен хан, 12 шо хан набахтехь яьккхина, чекхъяьлча, циге Кызыл-Ординский области шен доьзална тӀевеана и. Хала хан хилла иза. Мацалло, шелоно эгош хилла нохчий. Цкъа иштта цхьана дийнахь, 1951-чу шарахь, Ӏаьнан дийнахь, хӀорш бехаш цхьана оцу областера генарчу юьртара нохчийн цхьа кӀант, шен елла йолу нана дӀайолла ницкъ боцуш, сингаттамехь ву аьлла, и гӀуллакх хезна Хьасанна. Сиха адам вовшах а тухий, циге воьду, шен накъосташца и дӀаерзо. ШариӀато ма-бохху, зуькарш а деш, и зуда дӀаерзо Хьасана. Ямарчу наха цунах бахьана а дой, юха а лоцийта Хьасан. Бакъ ду, Дала тоьхнарг бен хан яц. Нохчийн къам Юккъерчу Азера цӀа дирзича, лаьцначуьра цӀа веара Хьасан. Къам цӀа дирзича, Ӏедало юха а хьийзо ваьккхира. Пачхьалкхан белхаш ца бо, аренашкахь белхаш ца бо, низам талхадо бохуш, юха а кхунна дуьхьал детташ хилла. Иштта цхьана дийнахь районан Ӏедало дӀагулбина хилла хӀара ярташкара зуькар деш берш а, зуькар тхьамданаш. Районан куьйгалхоша бехк боккхуш шайга къамел дича, дуьхьал вистхила ваьхьаш цхьа а ца хилла. ТӀаьххьара а Хьасан дош дехьа ша вистхилийтахьара аьлла, Хьасан вистхилла цигахь. Шен къамел чекхдолуш, аьлла цо: «Оха велларг зуькарш дӀа а вуллур ву, аренашкахь белхаш бийр бу, Ӏедална муьтӀахь хир ду», — аьлла, шен къамел чекхдаьккхина цо. Цул тӀаьхьа кхин дама а ца хилла, Ӏадвитина цара Хьасан. Дуьнен чохь ша йоккхучу хенахь бусулба динан мехаллаш ларъеш, къадарий тӀарикъатехь къахьегна ву, шен могушалла а ца къош, харцонашца къийсам латтош и Хьасан. Адамашца мерза вара, Шега цабезам болчаьрца а тӀекаре гӀиллакхехь вара. Хаьара цунна ша Делан кхеле верза везий, цундела шен дерриге а дахар Далла Ӏамал еш, чекхдаьккхина цо. 70 шаре ца велира и. 1969-чу шеран январь баттахь дӀакхелхира иза. Амма Ӏавдин муридаш, иштта къадарийн тӀарикъатехь болчу массо а наха а виц ца во Ганда а, цуьнан кӀант Хьасан а. Дала декъал бойла уьш. ЛадогӀарна баркалла.